Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Alfi punya channel. Di video kali ini saya berada di pinggiran Sungai Siak untuk meliput kegiatan Dragon Boat Festival yang diadakan oleh Pemko Kota Pekanbaru dalam rangka memeriahkan hari ulang tahun Kota Pekanbaru. Bagaimana keseruan daripada acara festival ini? Kita simak saja liputan berikut ini. Oke Pak, mulai Pak. Gimana Pak acara hari ini? Ya, Acara kegiatan hari ini apa Pak? acara kegiatan hari ini ya perlombaan Dragon Boat Festival Internasional Pekanbaru Dalam rangka dalam rangka hari ulang tahun Kota Pekanbaru. Pekanbaru. Acara ini berlangsung sampai kapan Pak? Berlangsung sampai 21 sampai 23 Juli. Para peserta dari mana aja Pak? Para pesertanya itu ada dari Padang, dari Padang ada 5 tim. Ada 5 tim. Dari Inhu, dari Riau-nya selebihnya. Jadi ini yang pertama kali di Pekanbaru. Pak, Ini ya? baru pertama kali Kota Pekanbaru mengadakan lomba dayung Di Sungai Siak Pak di ya? Sungai Siak. Oke Pak, dari saya terima kasih atas keterangannya. Oke. Sama-sama Pak.
kan. Nomor 1 Mas 1 baik. 4 lawan 1-4 lawan 1-4. Siapa? Oh iya 1 baik. Babai menang.
apa mas? Apa? Yang kayak berayung inilah namanya tuh. Saya selebrasi lagu, siapa yang selebrasi? Kan? Ada yang satu juga.